Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po ang gabos para sa novena kay San Judas Tadeo. Hearts all filled with sadness, sing good call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Checks to joy by every ear, if it be His holy way. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Chase to joy my every ear, if it be His holy way. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude,
so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all we invoke your aid. Orasyo Emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa maong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakulas sinang kukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mang matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Matukaw po. Ngunyan Webes sa ikaduwang semana pakapasko, ang mga intensyones ka sa tuyang Santa Misa iyang mga minasunod. Pasasalamat dulot ni Irma and De Palma family. Para sa kapangaloan kang kalag ni Sarah Jane, dulot ni Mr. and Mrs. Ferdinand Sena.
Banuan ning Diyos, matindog na po ang gabo sa sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Anwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsiram na. Dakulang biyayang pangako niya, Good morning. Good morning to Father. Sagaran ka na ba, ganaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Webes, sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Padagos kitang maghagad kan sa iyang tabang, sa tuyang mga puro aldaw na pangangaipo. Siring man mag-omaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya tong inaako dahil sa tabang niya. Ngunyan man, Abril 11, sa tuya pong ginigiromdom ang kafiestahan ni San Stanislao, sarong obispo asin martirikan sa tuyang simbahan. Pinagdependeran niya ang mga kadukhaan, asin ini ang naging dalan tanganing siya, ipausig asin ipagadan kay sarong hade na si Bulilaos ikadua. Kaya siya laging martir. Nag-iimbitar man ini sa to na sa satuyang sadit asin sa diring paagi, kita man sangaran kan sa tuyang pagkamuot sa Diyos, asin pagkamuot sa satuyang kapwa, maging mga martires kan mahal na Diyos. Ngunyan midbidon tapo ang sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, nanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga dugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, mamibig kita. O Diyos, na para sa imong onra, ang obispo ni San Stanislao, nagadan sa mga espada nin mga parausig. Warasan namimibi kami na magdanay kaming makusog sa pagtubod, sagkod sa kagadanan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga apostoles dinira sa atubang kan sanggunian, asin ang puon na padi naghapot.
Bakong pinatanidan mi kamo na daina magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus. Alagad pinalo nindo an Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos, bakong sa mga tawo. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos din sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kan tuong kamot nin Diyos. Ginibong kagurangnan asin kagtubos, tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol, asin kapatawaran kan mga kasaalan. Saksi kami kaini asin man ang Espiritu Santo na itinataon nin Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nagkaaranggot sindan sa simbag na ini, asin buot na ipagadan ang mga apostoles. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinangog din kagurangnan an inagrangay kan dukha. Pinangog nin kagurangnan ang inagrangay nin mga dukha. O umawon ko an kagurangnan sa gabos na panahon, an sa iyang kaumawan danay nauya sa sakong nguso. Namiti asin hilinga ang pagkamarahayon nin kagurangnan, paladan ang tawo na nagpapasurog sa iya. Dinadangog nin kagurangnan ang inagrangay nin mga dukha. An kagurangnan sinasilotan ang nagigibo nin karatan, nganing mapara an girumdom sa inda digdi sa daga, an matanos minaapod, asin dinadangog nin kagurangnan, iliniligtas sa gabos niyang kahorasaan. Dinadangog nin kagurangnan ang inagrangay nin mga dukha. An kagurangnan harane sa mga pusong nagtatangis, sa iyang ililigtas ang mga nagagabatan, balakid ang mga kahorasaan nin tawong matanos, alagad sa gabos kaiyan, ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog nin kagurangnan ang inagrangay nin mga dukha. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah. Ikaw dalan, ano ay asin. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus kini Nicodemo, angikan sa itaas orog sa gabos. Angikan sa daga, tagadaga. Asinan sa iyang tataramon dapit sa mga bagay sa daga. Angikan sa langit minataong saksi. Kan sa iyang nahiling asinadangog. Alagadaing minaako kan sa iyang pagsaksi. An minaako kan sa iyang pagsaksi nagpapahayag na totoo ang sinasabi ni Diyos. Ulit tataramo ni Diyos ang sinasabi kan sinugo ni Diyos. Daing sukol na itinaon ni Diyos ang Espiritu. Ang namumuot sa aki, asinagabos na bagay ipinaniwala sa iya. Ang nagtutubod sa aki, may buhay na daing kasagkoran. Ang daing nagtutubod sa aki, daing nagkakamit kan buhay na iyan. At ang ngani, titiuson niya ang kaanggotan ni Diyos. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Igwa kayo itong sarong graduation ceremonies. Siyempre, pag may graduation, igwanin guest speaker. Igwang sarong maestra na inassign na iyoan mag-introduce kan guest speaker. Ang problema, bako niya maray bistado itong magiging guest speaker for that year. Kaya nagpara-research po ining maestrang ini kung sisay ining magiging guest speaker. Base sa sinasabi kan mga tao, manunungod duman sa tawong ito. Kaya kan nagpuo na su maestra, uminabot na su okasyon, nagpuo nang introducir niya
itong guest speaker, permi niyang tigpupunan so sa iya sasabihon manunungoduman sa tawo na susog ngaya sa chismis, rumor has it, ini ngayang sa tuyang guest speaker, consistent ngaya ining honor student. Asin kan siya ngaya nag-ieskwela pa, susog sa sabi-sabi kan mga tao o sa chismis, rumor has it, siya da ang basketball captain ball kan varsity team kan sa iyang eskwelahan. Asin susog man sa chismis, inida ngayang sa tuyang guest speaker, heartthrob, campus heartthrob, kanyaon siya sa college. Asin pinuunan niya ng magsabi sa mga tao, "It is my honor to introduce to you our guest speaker, the man who started all these rumors." Ang tao ngayang nagpuon, kan gabos na chismis na ini, manungod sa iya. Ito pala, nagparapalang kauman, tigpara sabi da kay ini na siya ang heartthrob, siya ang captain ball, asin siya ang consistent honor student. Mga tugang, tig-share ko po ini sa induta. Sa mga panahon na ini, kita napapalibutan na po nin sabihon ta nin mga pagsagin-sagin, nin balat kayo, false pretenses, fake news, and rumors. Gabos na yaon sa palibuta, gari gabos na sana chismis, dahil katotoohan, o maski sa simbahan baga, kung sisay ang mga parasimba, iuman sana ang mga chismosa. Diba? O isabay ta naman sa mga lalaki, chismoso, mga intrigero, intrigera. Napapalibutan kita ng gabos na fake news. O bako totoo, pagsagin-sagin, o sabihon ta, balat kayo, o pagpapanggap. Kaya, kadakla na beses, daita na po nadidistinguish kung arin ang totoo. Asin kung arin an bako, we can no longer distinguish what is the truth and what is not the truth. Aram po nindo, kung dinangugtang marayso sa tuyang ebanghelyo, ang pakiulay kan sa tuyang kagurangnan kay Nicodemo. Kay itong panahon, arog naman po kayan. Kaya kadaklan kan mga tao, despite the testimony, pagpapatutuo kan sa tuyang kagurangnan sa mga tao, dahil ninda inaako ang sa iyang patutuo. He was speaking, he was testifying about the Father. Kung ano ang sa iyang nahiling, asin kung ano ang sa iyang mismong nadangog. Alagad ng mga tao, dahil nagtubod sa iya. Kaya nga sinabi niya digdi, an minaako, kan sa kuyang o sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo ang sinasabi ng Diyos. Anday minatubod sa iya, ito ang mga tao na daing maako kan buhay na daing kasagkora. So sa ladong ini, magayon pong hapot siguro sa satuya, paano tabaya maaraman kung arin ang totoo, asin bako totoo? May sarong writer na nagsurat, ang enot daang sekreto, tanganing maaraman ta kung ano ang totoo, we should always find reliable sources. Sisay nagtaram. Kisay hali iso informasyon. Diba? Maski baga sa Facebook, nakahiling kang dakulo na mga kung ano-anong bareta, ano-anong tigsasabi ang iba fake news, kansaro ngani, manungod sa tsunami, nahiling nindo ito, o tapos taod-taod biglang binawi. So we should always find reliable sources. Sisay ang source kan informasyon. Ta kung ara mo na source kang informasyon, saro kan mga parabalangibog kang fake news, so you should rather not believe. Di ba? So nagpapara-istorya sa imo, mid-mid mo man na marites, matubod ka duman. Matubod ka sa iya. So that's the first thing. You should find reliable
sources. As in, salado ka na sa tuyang kagurangnan. Talagang kaya itong panahon sa iyang pagtukdo. Katubod-tubod siya dahil ta siya nakapag-establisar nin magayon na reputasyon sa mga tao. And of course, nanindugan siya sa paglipas kan panahon na anuman na totoo, anuman na panahon, iyan sa iyang pinoproklamar. Second, kaipuhan tadaang eksaminon ang consistency kay itong tawong itong nagsasabi. Bako itong tawo na AC/DC, aram nindo ang AC/DC? Ito na, makakahiling kita kay ning mga komentarista baga sa radyo, AC/DC, attack and collect. Pagpapararauton halimbawa sa sarong politiko. Tatawaning kwarta, ma-DC na siya, defend and collect. Yan ang AC/DC tawo. Paburo bago, sigun sa kung ano ang sitwasyon. Bako consistent kung arin ang convenience sa iya. Pag bako na convenient sa iya, iba na naman ang sasabihon. An sa tong kagurangnan, pinanindugan ini gabos. Maski aram niya na nangangahulugan ini kan pagdakop sa iya kan mga Hudiyo, nangangahulugan ini kan sa iyang kagadanan, whether it was convenient or inconvenient on his part, whether it was risky or not, Jesus stood his ground. Taan tunay na katotoohan dai nababago. Sabi nga ni po kayan, ang totoo, maski diit sana, o saro sana ang nagtutubod kay ini, still remains to be the truth. Ang utik, maski kadaklan, iyo ang pinagtutubodan, still, it remains to be a lie. So gusto tang maaraman ang katotoohan, magtubod po kita sa satuyang kagurangnan. Arugon ta si Kristo, asin maging siring sa iya. Sa ngaran ka na maakit, asin Espiritu Santo. Amen. Kami nilodolot, kundi sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, pilingat ang niya mungunyan, lugod maging kantalin, kaligtasan, para sa samot. Tokdoy kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga lupa. Ako aman kagurangnan, ilingat ang yabungon yan, lugod maging kantalin, kaligtasan, para sa samot. Magpamibi ka mo mga tugang tangalingan sa ko, asinad sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagan mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong Itaas spirito, ang mga puso. initaas minasa Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles.
kan sa imong simbahan tanganing inimaging tunay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtao nin mga langit non nakatugduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man kay bakan bilog na hukbo nin mga angeles do sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minaridi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos ta kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni. Tini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapi na pagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnan, kan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, heraki kami kabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, dinsiling sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itaum mo sa muya munyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siringmanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa indo,
an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaban, tawi kami ng katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, asinan sa imong martir, na si San Estanislao, nagmumuraway. Inihinahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantener ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot sa 19,058 pesos and 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 1,408 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,110 pesos and 15 centavos. Sa Abril 20, aldaw ng Sabado, ang Vicariate of Saint Raphael,
kaibahan ang satuyang parokya, magkakaigwan in Baklay Jubileo 2024. Matiripon po sa St. Padre Pio Parish Shrine sa Rawis sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga, asin susundan in Jubilee Walk, pasiring sa Our Lady of Salvation State Statue sa Tamauyan. Magkakaigwa man po nin Santa Misa sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na magsarabay sa pagbaklay. Still man available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo, Year of Participation t-shirt, asin St. Jude t-shirt sa Satuyang Parish Office. Maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, duwang tig 1,500 pesos, tulong tig 500 pesos, sarong 200 pesos, donation through GCash, 1,850 pesos, Bitangkur and Baldon family, 1,000 pesos, Morcoso and Adriano family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang kakurangan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. idukuan payo asin maghagat din bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan, sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit noon na pamana. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mayaherakon, nama anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O saludas tanin, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, si mo man na hipnoan, dungawa sa mong kamugtakan, tulunga sa mong kahilagan, o saludas tanin, kami kahirakiman, o saludas tanin, kami kahirakiman. Sa bagyo kami nagug, lalong nagranong adlanin, kanmo ay amaan sa dagang panumpain, dapol na si mong tinabangan, ulikan si mong kapangyarihan, o Saludas Tadeo, kami kahirakiman, o San Judas Tadeo, kami kahirakiman. Thank you and good morning.